Daniel. Dagiti ramay iti ima, Daniel ni Teacher Mel. Siak ni tangan, kalukmagan ken kaadaywan, may maysak a naisinsina, ngem kapigsaan aramay iti ima. Siak met ni tamudo, nalaingak nga agitudo, nagagetak nga agtrabaho, uray tagakudkod ti bukot mo. Siak met ni patungagan, pudno a katayagan, addaak iti makintinga, tantanawak dagiti ulo da. Siak met apo ni pasirawit, napintas ken nasaririt, siak ti pangisulbungan iti singsing ni ayat, no lakit di umay tigasat. Siak met ni kikit, nakutong ken basit, kanayon nga siak ti tagasukit, anya ngay garod ket siak tay kutkutit. Da kami dagiti lima, aramay iti ima, kanayon kami nga agkakadwa, kanayon kami nga agkaykaysa, anyaman iti maaramid, anyaman iti maobra. Da kami ket maiyarig akas pamilya, ni tatang, ni nanang, ken dagiti annak da. No agtitinulong ken agkakadwa, agbalin a naragsak iti tumunggal maysa. Kas kuma dagiti ramay ket agkaykaysa tayo, agsisinnakit agiginnuyod nga agpangato, kinaimbag kuma iti iwaras tayo, makaay-ayo iti mata iti Dios Apo.